Impasigurado ti Department of Transportation Cordillera nga dandag iti naipaayan iti fuel subsidy at drivers ken operators iti Cordillera bayat ang may proseso ti dokumento dagiti saan pay nakaawat. Nupay kasta matuukan dagiti daduma a driver gaputan na bayag ti panakaidanon ti fuel subsidy ken arig na narigat as pimatan dagiti masaknan ti naganda iti baut a kumpleto da iti dokumento. Adda detalye ni Christine Bonolia sa Baway. Dakkalakarit payla ang kadagiti PUV driver ita, tinangato a presyo iti petrolyo. Isu adak kalabanag para kadagiti driver ti para publiko alugan ti subsidiya a maipaay kadakwada. Sigun kadakwada na nga to lagarudan ti presyo ti krudo ken gasolina, basit pay ti pasahero da. Ni Manong Pablo, pakasaknan natin ang ina ang magasgastos na iti krudo tunggal aldaw. Kinunana asaan pay daytoy ang nakaawat iti fuel subsidy manipod iti LTFRB ken assistance manipod LGU. Anabayagnan nga ururayan. Lagi mga kinicheck yung ano ko eh. Yung gigas ko wala pa naman. Hinihintay ko. Yung mga iba nakatanggap na. Ako wala pa. Pati ho sa LGU, hindi Sa pa LGU wala pa rin. Hinihintay ko yung pang third tranche. Sabi nila mayroon. Hanggang ngayon wala pa. Sana lahat yung hindi pa nabigyan, pakicheck di yung mga pangalan namin. Yung nandyan naman yung mga plate number, case number, nakalagay naman lahat doon. Nimat manong dominador, nakaawat meten iti 5,000 a fuel subsidy manipod LTFRB nga ingatang na iti diesel. Iti inaldaw pa nagpasada na pagyamyamanan na no makaiyawid pay iti 3 aging upat a gasot a pisos, iti baet anangina latta ti presyo ti krudo ken gasolina. Kasi pag nag 24 hours ka kasi malang diesel, pag ikot ka ng ikot, pupunta naman sa diesel. Useless din naman kasi mahal ang diesel ngayon eh. okay. Kaya pag may 400 na, ayos na. Sigon iti Department of Transportation Cordillera, dumanon iti 5,000 a cash assistance ti maipaay kadagiti taxi driver ken operator babaan iti PUV subsidy program. Inaklon met ti opisina nga adupay ti saan ana ikanti cash assistance. Iti kaudyan na datos dumanon iti 3,000 ken nga gasot payla nga PUV drivers ti naipaayan iti assistance iti intero a rehiyon. Parikot ti opisina dagiti drivers nga awanan iti e-wallet wenno card a pakaidirektaan ti ayuda. Ang nagiging problema namin ngayon at yun ang kinukonsulta namin sa taas is yung mga walang e-wallet, walang card. Kaya ang mangyayari niyan parang DSWD na mano-mano. Kasi-kasi ang pagbigay. Kiddaw na kadagiti driver ken operator ti panaganos da nga aguray iti ayuda a maipaay kadakwada. Ngayon yung sa pagbibigay, actually 3,100 pa lang ang nabigyan ngayon kasi nga by batch, hindi kasi mabibigla rin kasi nga sa taas, nationwide yan eh. Kaya mag-antay lang sila. Inayon ti opisyal nga ipang pangruna dati na sa uabanag tapno amin na driver ken operator ket maipaayan ti fuel subsidy. Christine Bonolia sa Baway para iti Pambansang TV, iti Baro a Pilipinas.